Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ay atmaten, mreḥba yes-wen a kenwi i d-iṭṭafaren tidwilin-agi-nneɣ. Hedreɣ deg tedwilin iɛeddan, u ad d-rnuɣ akka deg tedwilin daɣen kra n tedwilin i d-iteddun ar zdat ɣef laṣel n ddunit. Di tedwilin timezwura, amek i d-ixleq Sidi Ṛebbi ddunit, Sinna, d lɣaci, d imdanen, kra lhan, tuget ttwaɣen. U neẓra-d belli daɣen akken i d aɣ-d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, belli amdan daymen ul-ines yettmal ɣer ddnub, yettmal ar wayen ur nelhi ara. Neẓra-d belli Sidi Ṛebbi yefka-d nnger i ddunit s waman, yefka-yas-d taḥemmalt i ddunit, yefka-yas-d, yeɛni, lehwa, teɣli-d aṭas n lehwa, i d-iggran ḥaca Nuḥ d warraw-is. Ssinna nkemmel asmi i iḥebsen waman, lqaɛa teqqur, tettwazdeɣ, izmer bunadem ad idder, ad izdeɣ deg-s. Yeffeɣ-d Nuḥ akked warraw-is deg lbabur i d as-d-inna Sidi Ṛebbi i wakken ad t-issali, ad t-ibnu. Sidi Ṛebbi issefrurex ddunit s Nuḥ akked tlata warraw-is. Limer ad nkemmel akkenni amecwar, ad naf belli mazal zerriɛa, yeɛni n ddnub deg wulawen n bunadem. Ihi Sidi Ṛebbi, am akken yeɛni ara d-nini, yeǧǧa merra, imdanen, iruḥ izegg asekkud-is ɣef yiwen wergaz, d argaz-agi-nni Abṛaham. Win i nessen Sidna Abṛaham, yeɛni ur ilaq ara ad neqqar Sidna Abṛaham, xaṭerc mačči d Ssid-nneɣ, nesɛa kan yiwen n Ssid, Yasuɛ Lmasiḥ. D netta i d Ssid-nneɣ, d yiwen kan i d Ṛebbi-tneɣ, Ṛebbi i d-ixelqen igenni akked lqaɛa. Lameɛna, nennum neqqar Sidna Abṛaham, tikkelt, tikkelt ad d-iniɣ Sidna Abṛaham i wakken belli ad tfehmem f menhu f i bɣiɣ ad d-hedṛeɣ. Di tedwilt iɛeddan, hedṛeɣ-d belli Sidi Ṛebbi ihdeṛ-as-d i Abṛam, taggara ad yuqel d Abṛaham, yenna-yas, eǧǧ axxam-ik, eǧǧ tamurt-ik, eǧǧ axxam n baba-k, truḥeḍ ar wanda, ar tamurt ara yi-d-ssekneɣ. U ssinna, yenna-yas, aql-in ad k-barkeɣ. Yenna-yas, ad k-rreɣ, yeɛni, d ababat n yegduden aṭas, aṭas. I daɣen, yenna-yas, yis-k, keččini ad tuɣaleḍ d taɛwint, ad tuɣaleḍ d taɛwint n lbaraka i yegduden deg lqaɛa. Ass-agi-ni, ad nkemmel deg tikli n tudert, n Abṛaham, u ad nẓer d acu i d aɣ-d-inna Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-d belli Sidi Ṛebbi akken i d as-d-ihder i Abṛaham. Abṛaham yeffeɣ akken i d as-d-inna. Yuɣ-as awal i Sidi Ṛebbi. Yeffeɣ. Iruḥ ar tmurt n Kenɛan. Tamurt-agi n Kenɛan d tamurt n Falesṭin, tura Isṛayil, Falesṭin, tamurt anda yella Lquds, tamdint n Lquds, Jérusalem, Urcalim. Sidi Ṛebbi iɣra-yas-d i Abṛam, i yellan deg tmurt n Haran, rrif, nnig n Surya, gar Surya akked d Ṭṭurk. Snat-agi, dinna i tella temdint-agi n Haran, neɣ taddart, neɣ tamurt n Haran. Iɣra-yas-d, yenna-yas ad truḥeḍ ar Kenɛan. Tamurt-agi n Kenɛan, tamurt n Falesṭin, Mazal ar ass-agi-ni, d ayen nessen, tamurt n Falesṭin, tamurt n Isṛayil, akken, nẓerr-iten mkul ass deg tilifizyu, d acu i yeḍran dinna. Sidi Ṛebbi yenna-yas belli ay d-fkeɣ tamurt-agi. Asmi d-ilḥeq Abṛam, Ibrahim, asmi d-ilḥeq ar dinna, yebda iteddu deg tmurt. Yella yiwen wawal neqqar zik-nni, ameksa yerra-d lmal-is s usami. Yeɛni, mačči akken s tazzla, mačči s leḥbeq, lameɛna cwiṭ ar cwiṭ, seg umkan-agi-nni ar umkan-agi, ar umkan-agi. Ihi, Abṛam, asmi d-ikcem ar tmurt-agi n Kenɛan, iruḥ ar yiwen umkan, yedda deg yiwen umkan, akken i d as-semman, Sicam. Sicam-agi-nni, s taɛrabt qqaren-as Bilad Ccam, d yiwet n temdint, mazal ar tura tamdint-agi-nni, Ccam. D acu, di zzman-nni, d Ikenɛaniyen i izedɣen dinna. Imi ara nṭil, deg cwiṭuḥ deg ttarix, ad naf belli tamurt-agi n Falesṭin, zedɣen Ifalesṭiniyen deg-sen, zedɣen Ikenɛaniyen, u zedɣen daɣen aṭas n yegduden. Tamurt-agi, tamdint-agi-ni, neɣ amḍiq-agi-ni, taddart-agi Sicam, yella deg-s anda i xeddmen, anda i ttawin, am akken ad nini, ccɣel n txelwit. Taxelwit anda i sruɣayen lbaxur, anda i sruɣayen ccmeɛ, anda, am lemqamat deg tmurt-nneɣ. Nessen lemqamat deg tmurt-nneɣ, yiwen qqaren-as Si Muḥend akkinna, neɣ Si Muḥend akkagini. Lameɛna Ṛebbi yeẓra-d belli widak-nni merra d leɛbad yemmuten, meɛna nekkni mazal-iten, yeɛni, nekkni s wid yettamnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ḍemɛeɣ deg Ṛebbi, dayen nekk ttwakkes-d deg-sen, lameɛna aṭas deg tmurt-nneɣ, deg tmurt n Waɛraben, deg tmurt n yinselmen, aṭas i yettruḥun ar lemqamat-agi-ni, ṭṭafaren u ṭṭalayen i wakken Sidi Ṛebbi, am wakken ara d-awin lbaraka n Sidi Ṛebbi deg lemqamat. Ayagi-ni d ayen ur nelha ara, yeɛni nexdem-as i Sidi Ṛebbi, yeɛni ncurek, nefka-yas acrik i Sidi Ṛebbi. Ihi, Abram, imi d-ilḥeq ar tmurt-agi n Kenɛan, yewweḍ-d ar temdint-agi-ni Sicam, dinna ihder-as-d Sidi Ṛebbi, yenna-yas belli ad ay-d-fkeɣ tamurt-agi. Ad ay-d-fkeɣ tamurt-agi i dderya n dderya-k. Ad ay-d-fkeɣ tamurt-agi i dderya n dderya-k. Yurs-d deg wawal Ṛebbi, Abram yebna dinna aleɛtar i Sidi Ṛebbi. Aɛalṭar i Sidi Ṛebbi. Imi ara nṭil, imezdaɣ n tmurt-nni, dinna daɣen i ɛebden iṛebbiten. Imi ara nṭil dagini, Abram, deg umkan-nni, deg umḍiq-nni, i yebna daɣen aɛalṭar. Aɛalṭar-agi-ni, imi ara nṭil ar tura, llan imukan anda i tella taɣalaṭ deg idɣaɣen. Ma as-nini, yesni taɣalaṭ. Idɣaɣen wa ɣef wa, wa ɣef wa, sina umbeɛd ad sersen deg-s tacemmaɛt, neɣ ad zlun kra fell-as, neɣ. Ad twalem awal-agi taɣalaṭ, nekkni neqqar-it taɣalaṭ, ticki yiwen i iberrez lmelk-is, iberrez aḥriq, idɣaɣen-nni ad ten-id-ismiger, ad isni d taɣalaṭ. Imi kra imeslayen ur ten-nesɛi ara s teqbaylit, yeɛni nekkini ur ten-ssineɣ ara, widak nniḍen ma ssnen-ten, arut-aɣ-d. Nezmer ad as-nsemmi i uɛalṭar-agi-ni tura, ccɣel n txelwit, ad as-nsemmi d taɣalaṭ. Ihi, Abram ixdem dinna aɛalṭar, ixdem dinna, yesni taɣalaṭ, u yendeh s yisem Ṛebbi. Dinna i iqeddem i Sidi Ṛebbi taḍeggaft, xaṭer Sidi Ṛebbi ihder-as-d. Yeɛni, imi ara nṭil, lmeɛna daɣen n wannect-agi-ni, d ayen yelhan aṭas, aṭas, xaṭer Abram ur ixdim ara lgirra d yimdanen-nni, ad sen-yini belli atan ayen tɛebdem akka ur yelha ara, neɣ akkagini. Lameɛna s cchada-ines, d anagi, d inigi ugellid n Sidi Ṛebbi, isbeggen-asen-d, yeɛni, zemren ad walin deg Abram, zemren ad walin belli Sidi Ṛebbi yella kan yiwen Ṛebbi, iṛebbiten nniḍen ur llin ara. Sin yemdanen deg teqsiṭ n wass-agi-ni, Abram, asmi i d-iffeɣ deg tmurt n baba-s, deg Haran, yenna-yaɣ-d wawal n Ṛebbi belli daɣen Luṭ, mmi-s n gma-s, yedda-d d yid-s. Luṭ ur d as-d-isawel ara Sidi Ṛebbi, ur d as-yenna ara ddu d ɛemmi-k, ddu d zizi-k. Ur s-d-yenna ara. Asiwel i d-isawel Sidi Ṛebbi, tiɣri n Sidi Ṛebbi, truḥ-d, iwelleh-itt-id ɣer Abram. Ur tt-id-iwelleh ara i Luṭ neɣ i win nniḍen. Lameɛna Luṭ yekker-d, yedda d ɛemmi-s, yedda d zizi-s, yedda d gma-s n baba-s. Ihi, d acu i nezmer ad naf deg wayagi-ni? Nezmer belli ad nefhem belli Sidi Ṛebbi, yeɛni, ticki ur s-d-iɣri ara i bunadem, ur ilaq ara bunadem-nni ad ixdem am wakken, yeɛni, belli d Sidi Ṛebbi i d as-d-iɣran. Xaṭerc deg tedwilin i d-iteddun, tin waya war tedwilt i d-iteddun, ad d-hedreɣ cwiṭuḥ f Luṭ d acu i d-iḍran d yid-s. Ticki Sidi Ṛebbi ur yi-d-iɣri ara, neɣ ur yi-d-issawel ara, neɣ ur m-d-issawel ara, axir ur txeddmeḍ ara leḥwayeǧ ara yeɛni i Sidi Ṛebbi, ma yella ur tettkileḍ ara belli Sidi Ṛebbi i d-issawlen neɣ i m-d-issawlen i wakken ad txedmeḍ. Ɛla kulli ḥal, yella wayen Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d deg wawal-is, yenna-d belli ayen tufam yelha i wakken ad txedmemt, xedmemt ɣef yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Lameɛna, llant wayen nniḍen anda Sidi, yeɛni, ma yella ur tettekleḍ ara lettkal d ameqqran belli Sidi Ṛebbi i d-isawlen neɣ i m-d-isawlen, axir ma yella ur txeddmeḍ ara. Axir ma yella, axir ad trajuḍ alamma ibeggen-d Sidi Ṛebbi lebɣi-ines, neɣ ma yella truḥeḍ tezwareḍ Sidi Ṛebbi. Dagini Luṭ idda d Abram, idda d ɛemmi-s. D ayen yelhan. D ayen yelhan, mačči d ayen n diri. Lameɛna, imi Sidi Ṛebbi ur d as-d-iɣra ara, ur s-d-issawel ara, tinwa-yaw, yerna taggara daɣen, ad nẓer taggara n Luṭ amek tfuk, lukan i yeqqim deg Haran, ara yerbeḥ, ula ma yella imi d-iruḥ ar tmurt n Kenɛan. Fayagini, aytmaten, a taysetmatin, win imi d-issawel ugellid Sidi Ṛebbi, u yenna-yas-d, "Ruḥ-d, xdem ayagini, neɣ xdem ayagini," Sidi Ṛebbi ad as-d-yefk tazmert. Sidi Ṛebbi ad as-d-yefk ttawil s ara yexdem ayen ɣer d as-d-isawel. Ma yella, yeɛni Sidi Ṛebbi yenna-yak ad truḥeḍ ar temdint-inna, ad txedmeḍ, i wakken ad tiliḍ d inigi dinna, Sidi Ṛebbi ad d-yefk ttawil i wakken-nni ad truḥeḍ ar dinna. Ttawil ma yella d aṣurdi, d ttawil ma yella d axxam, d ttawil ma yella d tiktabin i k-ilaqen, d ttawil daɣen amek ara tiliḍ d inigi neɣ amek ara tiliḍ d tinigit n Sidi Ṛebbi. Ma yella ur d-issawel ara Sidi Ṛebbi, ma yella ulac lehna n Sidi Ṛebbi deg wul-ik, axir, axir ad trajuḍ ula ma yella ad tezwireḍ Sidi Ṛebbi. Ihi, dagi imi s-d-ihḍer Sidi Ṛebbi i Abram, Abram yebna dagini, akken i d as-d-yenna, akken i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, aɛtar, aɛalṭar, yeɛni d amkan anda i iqerreb i Sidi Ṛebbi taḍeggaft, d asfel, yezra kra, i wakken-nni, yeɛni, s i tt-iqerreb ɣer Ṛebbi. Sidi Ṛebbi daɣen yesla-yas-d. Sidi Ṛebbi daɣen yefṛeḥ wul-is, imi Abram d win yettaɣen awal, mačči d win i t-iɛṣan. I tura, d acu ara d-nini fell-aneɣ nekni? Sidi Ṛebbi, tinwa-ya, ur ɣ-d-ihedder ara akken i s-d-ihedder i Abram, lameɛna s Ṛṛuḥ zeddigen izedɣen deg-neɣ, Sidi Ṛebbi izmer ad aɣ-d-yefk ttexmam-ines. S Ṛṛuḥ zeddigen d wawal daɣen-nni, xaṭer ma yella nesɛa ttexmam deg wulawen-nneɣ, nenna-yas d Sidi Ṛebbi i aɣ-d-ihedṛen, ilaq daɣen awal n Sidi Ṛebbi ad aɣ-d-ibeggen ttexmam n Sidi Ṛebbi. Ttexmam yellan deg wul-nneɣ d wawal n Sidi Ṛebbi, ur ilaq ara ad mčučawen, ur ilaq ara ad mɛakasen, lameɛna ilaq ad ddaklen. Aytmaten, a taysetmatin, ttmenniɣ-awen, ssarameɣ-awen, yeɛni, Ṛṛuḥ zeddigen ara ken-iččaren, ara wen-d-ifken, yeɛni, lehna, ara wen-d-ifken nneɛma n Ṛebbi, i wakken-nni ad tḍefrem abrid-is. Mačči kunwi kan, lameɛna akk nekki, akked waytmaten d taytmatin i iqeddcen ɣef Sidi Ṛebbi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, u ssarameɣ ad nemyegger tikkelt nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi. Amin.